Mak geutanyoe bunoe watée geupeulahé geutanyoe iteubiet darah, iteubiet reuôh, iteubiet keutuban, iteubiet ié mata geuh. Watée geukalon lahé aneuëk luar biasa, lagak luar biasa. Oa, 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 oa. Seunang mak geutanyoe luar biasa geucok lé mak. Kok ganteng, ya Allah, ganteng that-that jih. Nyoe mieng jih iturot kakek. Nyoe igoe iturot ayah. Boneng bacut. Nyoe lakée beuah nyang boneng-boneng. Kon kheun keudroe nyoe keu ayah haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا سبل السلام وأفهمنا بشريعة النبي الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الأخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ذلك من الشاهدين والذاكرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin wal hadirat, ummi ayah, aduen adoe nyang mulia, sigeunab lapisan pujoe saban sari hana pri sabe-sabe, sari-sari saban sabe, geutanyoe alamatkan keu hadirat Po teu Allah Azza wa Jalla. Bak malam nyang mulia nyoe, Allah neubri keu geutanyoe iman, neubri keu geutanyoe Islam. Mari iman nyoe geutanyoe jaga, Islam nyang kana geutanyoe rawat. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék sagai-sagai geutanyoe maté, keucuali dalam keuadaan iman Islam keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak malam nyoe nyang mulia lom Allah neubri keu geutanyoe nikmat nyang luar biasa, nyang kadang padum minggu, padum-padum buleuen nyang ka u likot, bahkan na di antara geutanyoe sampai taseumayang istisqa, lakée ujeuen bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bak malam nyang mulia nyoe, bunoe seupôt, sampoe saat nyoe maghrib, neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, yakni neupeutreun ujeuen. Ngon na ujeuen cangguek seunang. Ngon na ujeuen eungkot-eungkot bacé nyang na lam paya bahagia. Ngon na ujeuen ureuëng-ureuëng jak u blang seunang. Ngon na ujeuen cuaca malam nyoe pih romantis luar biasa. Wab gara-gara na ujeuen, dakwah-dakwah bak teumpat gob payah isewa kolam reunang. Ipeuduek ikeue panggong nyang kadang hareuga 200 ribée, 500 ribée, sijuta. Jihias sedemikian rupa. Tapi bak malam nyoe geutanyoe hana payah sewa. Ikeue panggong na kolam. Pinéh panggong raya lom kolam. Nyoe nikmat malam nyoe. Sehingga lagée-lagée seakan-akan taduek di halaman meunasah bak malam nyoe, lagée-lagée taduek bak teumpat wisata nyang begitu indah, dengan keindahan yang sedemikian rupa, wab gara-gara geubi ujeuen lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan neupeugét lam kitab Ihya lé Imam Al-Ghazali, neunukil kalimat nyan lé Imam Nawawi lam kitab Al-Azkar. Di antara adab meudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah lakée bak Allah bagi geutanyoe watée tageumadée fi azmanis syarifah, bak watée-watée mulia, fi ahwal asy-syarifah, bak keuadaan-keuadaan mulia. Toh watée-watée mulia, Teungku? Yaumul Arafah, 9 Arafah. Buleuen Zulhijjah, 9 Zulhijjah, mulia. Yaumul Idaini, dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha, mulia. Fi thulutsil laili, sepertiga malam, mulia. Fi waqtil ashar, watée saho, mulia. Bila sidroe ureuëng geumeudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala bak watée al-azman asy-syarifah, watée-watée mulia, maka nyoe geuanggab lé Imam Ghazali ureuëng nyan na adab watée geumeudoa. Nyang keudua, al-ahwal asy-syarifah, keuadaan mulia. Pajan keuadaan-keuadaan mulia? Perang sedang berkecamuk, mulia. Ketika wabah merajalela lam saboh gampông, lam saboh kota, mulia. Watée ujeuen, mulia. Bahkan ie ujeuen nyoe salah saboh daripada ie ujeuen, ie nyang geuanggab lam agama geutanyoe sebagai air mutlak. Tabuka matan Takrib, phon-phon bab geupeugét al-miyahul lati, teuntang geubagi ie. Di antara ie nyang phon-phon geuseubut lam kitab-kitab fikih, ma'us sama, ie ujeuen. Pakon? Kareuna ie mon kadang ka meujampu ngon tanoh, ie mon kadang ka meujampu ngon segala macam nyang na di sekitar mon. Ie krueng kadang ka meujampu-jampu, ie laôt kadang ka meujampu-jampu. Tapi ie ujeuen hana meujampu-jampu, langsong dari langét treun keunoe bumoe, gleh putéh beuning luar biasa. Bahkan, meunyoe droeneuh teungoh stres, droe-droeneuh teungoh frustasi, droeneuh le masalah, di antara terapi yang ditawarkan lé para psikolog adalah mandi hujan, manoe ujeuen. Maka droe-droeneuh mi nyang le masalah, péng hana. Utang neuh le, peusanan le, ngon bayeue hana. Di antara cara adalah manoe ujeuen beukayém. Tapi hana payah gulé ban Honda. Nyan bah aneuk miet mantong, tanyoe-tanyoe tuha, manoe ujeuen. Makanya ureuëng meunyoe paih geumanoe geupeugah lé Nabi, sehat manoe nyan. Tapi padum na le dulado ureuëng watée manoe, le ie ipo u likot keudeh, ngon keunong tuboh geuh. Hana patéh singoh beungoh keu cuntoh. Neubeudôh poh 3 malam sigohlom neuseumayang tahajud. Neumanoe, neucok ie lam gayong, neupeuék keudeh u ateueh. Gayong neupeuék seutinggi tangan geutanyoe jaroe neuh beumanyang. Neuplè teuk ateueh ulée neuh, nyan pasti droeneuh meunoe. Nyoe peukon. Singoh beungoh cok ie lam gayong, plè ateueh ulée beumanyang, nyan pasti droeneuh. Pakon meunan? Karena salah saboh cara untuk peugleh pernafasan, peupanyang nafah mangat treb maté bacut. Peulom tanyoe ét idông, ureuëng ét idông biasa bagaih maté. Keu tanda bahwa nyang lôn neuk peugah meunan keuh luar biasa. Peulom ié ujeuen, hana payah taplè lé ngon jaroe, tinggai tadong i likot moh, i keue rumoh, tinggai jak-jak bak jalan manoe, ubena peunyakét nyang na bak tuboh gadôh. Geukheun lé ureuëng, "Hai Teungku, peue ka neupeugah nyan? Aneuëk lôn baroesa manoe ujeuen ulée-ulée sakét." Oh, nyan cara manoe salah. Pakon han sakét ulée? Karena 24 jeuem manoe ujeuen. Kan 24 jeuem, tapreh ilée toh ulée ujeuen meu-10 minét, lheueh nyan manoe teuk. Nyoe geubri beureukat dan Quran mengatakan bahwa ié ujeuen maul mubarakah, ié nyang geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe ureuëng jameun bam itoh ujeuen, geutheun laju ié kadang bak-bak pineung, geutheun ié bak-bak u kadang geucok, geutampong ié nyan, geutui seumayang, geumanoe, kadang-kadang geutagun jeuet keu ié jieb, maka ureuëng jameun sehat-sehat geuh. Seudangkan lé geutanyoe lawét nyoe ka meumada ngon Aqua. Ka ié galon. Sehingga ié tagun hana lé tatagun. Ié mon kadang hanjeuet tagun lé, kuneng peureuséh lagée ék tanyoe kuneng ié mon ladôm. Nyan kiban cara taneuk tagun. Ada kadang-kadang beuning ié lam mon geutanyoe. Pakon watée tatarek beuning, rupanya ka ibor. Tapi kualitas ié saban. Nyang taneuk peugah bahwa nyoe beureukat that malam nyoe mi meutuwah nyang mubahgia. Ujeuen jitoh bunoe, nyang seubeunarnya su'um wab na ujeuen ka leupie. Maka dakwah geutanyoe pintoe insya Allah tapiôh watée itoh ujeuen lom. Meusé itoh eunteuk poh 11, poh 11 tapiôh. Itoh poh 12, poh 12 piôh. Itoh poh 1, poh 1 piôh. Itoh poh 3, poh 3 piôh. Itoh poh 4, poh 4 piôh. Itoh poh 5, poh 5 piôh. Siap. Blah reunoe ibu-ibu na siap. Insya Allah, nyoe ta-eu siat teuk. Bak ureuëng agam hana payah tanyong, sabab ureuëng agam barô geuwoe meunyoe peurumoh ka geuwoe. Sabab keuteurgantongan ureuëng agam bak ureuëng inong leubeh tinggi daripada keuteurgantongan ureuëng inong bak ureuëng agam. Maka meunyoe peureulée lakoe bék geuwoe dakwah malam nyoe sampoe habéh, ureuëng inong bék woe. Aneuëk miet, meulasah na. Eh? Nyoe putra mi nyoe, blah reunoe peue nyoe? Hah? Nyoe meulasah? Nyan? Ramé ureuëng jak meulasah gampông nyoe? Hai sampai payah dua boh meulasah? Ubena teumpat ka lôn dakwah, hana dua boh meulasah. Tok i gampông nyoe dua boh meulasah keu tanda ka peunoh meulasah nyan han lot lé. Tapeugöt teuk meulasah saboh teuk. Nyoe meunan. Mak pakon neukhém, lagée kon neugoe. Ya, meulasah droe neulagak that neukalon, dua boh meulasah. Pakon nyoe dua boh meulasah ka dua droe teungku imum. Dua droe panitia. Jabatan meutamah lam gampông. Lagée ureuëng mita peumeukaran lah. Tapi hana masalah. Tabak teumpat ibadah. Inan kadang geupeugöt teumpat beuet na aneuëk-aneuëk miet. Polom droe neupeugöt malam nyoe nyang MTQ. Hana gampông gob lam rangka maulid nyang na dakwah dalam rangka maulid Nabi, meunyoe maulud Nabi. Nyan sagai. Tapi malam nyoe dakwah na MTQ, lheueh nyan na dakwah lam. Maka hana pat laén. Biasa dakwah sagai malam nyoe, nyoe MTQ na rupa jih inoe. Nyang keu luar biasa gampông nyoe. Pakon neupeugah meunan teungku, teungoh tadakwah inoe. Sabab ilôn meunan teulôn dakwah, teulôn dakwah inoe kupeugah keudeh. Teulôn dakwah ideh kupeugah keunoe. MTQ kon mayang-mayang acara MTQ, nyang peureulée geutanyoe lôn neuk peugah beu ilée. Mukjizat paleng rayeuk nyang na bak Rasulullah kon iteubiet ié lam jaroe. Mukjizat paleng rayeuk nyang na bak Rasulullah sampai beurtahan troh bak uroe nyoe Al-Qur'an. Tanyoe ladôm neukalon teuhah babah. Pakon teuhah? Watée geuteuceurita kiban tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue. Teuhah babah, teuh pakon? Tungkat jeuet keu uleue. Watée tadeungoe kisah Nabi Musa tungkat, watée geuplah laôt teuhah laôt, Babah-babah teuteuha, babah teuro. Pakon? Luar biasa tungkat Nabi Musa. Óh tadeungoe ceurita Nabi Ibrahim alaihissalam, jitiek lam apui lé Raja Namrud, neukheun lé Allah bak apui, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Watée neukheun meunan, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jitiek lam apui lé Raja Namrud, han tutong. Tadeungoe watée geuceurita lé Teungku, teuhah babah. Pakon? Luar biasa. Watée tadeungoe kapai Nabi Allah Nuh alaihissalam nyang rayeuk panyang 600 hasta lam saboh riwayat, rayeuk sekitar 150 hasta, saboh hasta 45 sentimeter, lhée boh tingkat kapai Nabi Allah Nuh alaihissalam, nyang paleng miyueb, paleng teungoh, paleng ateueh. Manusia geupeuék paleng ateueh, binatang-binatang geupeutamong paleng miyueb, barang-barang makanan nyang peureulée peubeukalan lam peurjalanan geupeutamong bak teungoh. Watée tadeungoe, teuhah babah. Watée tadeungoe ceurita kiban leumo Nabi Allah Saleh alaihissalam, unta Nabi Allah Saleh, watée tadeungoe, teuhah babah. Watée tadeungoe ceurita Nabi Allah Isa alaihissalam ureuëng maté jeuet geupeu-udeb lom, teuhah babah. Watée deungoe ceurita Nabi Allah Ayub alaihissalam geubri sakét lé Allah Subhanahu wa Taala, sampai puléh lom keumbali seperti sedia kala, nyan watée tadeungoe pih teuhah babah ateueh. Watée tadeungoe kisah teuntang Nabi Allah Idris alaihissalam, nyan pih brat lom teuhah babah ateueh. Watée tadeungoe ceurita Nabi Allah Adam alaihissalam, nyan pih brat lom teuhah babah ateueh. Sabe-sabe teuhah babah watée ceurita teuntang mukjizat Nabi Allah, utusan-utusan Allah nyang ka-ka. Tapi, mukjizat paleng rayeuk beurtahan sampai uroe nyoe, bahkan sampai uroe kiamat, yakni mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyan kheueh na teuhah babah. Ladôm teuhah. Seumeungeup. Saboh huruf tabaca Quran, kitab-kitab awai kon lagée nyan pahala geubri lé Allah. "Man qara harfan min kitabillah falahul hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha, wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun, lam harfun, mim harfun." Sibarang kasoe nyang baca Quran saboh huruf geubri pahala 10, dua boh huruf 20, lhée boh huruf 30. Hana geukheun lé Allah, lé Nabi sallallahu alaihi wasallam alif lam mim saboh huruf, tapi alif saboh huruf, lam saboh huruf, mim saboh huruf. Kiban mudah tamita pahala lam agama geutanyoe, tinggai tabaca mukjizat paleng rayeuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beurtahan troh uroe nyoe sampai uroe kiamat, Al-Quranul Karim, lhée boh huruf tabaca 30 pahala. Alif lam mim 30. Alif lam mim 60. Alif lam mim 90. Alif lam mim 120. Alif lam mim 150. Alif lam mim 180. Alif lam mim 210. Kheun-kheun alif lam mim sagai. Yasin dua boh huruf 20. Yasin 40. Yasin 60, Yasin 80, Yasin 100, Yasin 120, Yasin 140, Yasin 160. Peue lom lakoe keu Yasin? Bang Yasin. Pahala tapi geubri lé Allah. Saboh huruf. Sedangkan Quran 30 juz. 114 boh surat. 6666 ayat, huruf. Kali keudroe. Buka HP, ketik iju, tanyong bak AI. Berapa banyak jumlah huruf dalam Al-Quran? Iteubiet. Luar biasa. Saboh huruf tabaca, nyan ban mulia. Maka droeneuh malam nyoe, teungku hadirin nyang Allah muliakan, peue lom na bagi hadiah. Lôn kalon aneuk miet cok hadiah pih seb ramé nyoe, lôn kalon yah aneuk miet hana ramé. Pih aneuk miet ramé, nyan inoe keuaktifan. Nyan menunjukkan produktif ureueng gampông nyoe. Aneuk miet ramé that lôn kalon ka paloe, na ubit, na teungoh ubit, na rayeuk, na manyak. Man mai takalon ramé trok wéh ho mai. Oh, inoe rupa jih ramé ma. Saban lam ladôm gampông ramé ayah dit ma. Inoe dit ayah le ma. Tang saboh rumoh dua droe. Hadirin yang berbahagia, nikmat geubri lé Allah malam nyoe, Droeneuh ka troh keunoe, lôn pih ka troh teuka, alhamdulillah. Syukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sibarang kasoe nyang syukur ateueh nikmat Allah geutamah. Putra geutamah, la azid, makna la azid dua. Nyang peurtama geupeugah lé para ulama geutamah jumlah. Baroesa saboh, nyoe ka dua gara-gara syukur. Baroesa honda saboh, wab syukur ka dua. Baroesa kadang na moto saboh, wab syukur geutamah dua. Baroesa kadang na rumoh saboh, wab syukur geutamah dua. Baroesa kadang peurumoh saboh, wab syukur geutamah dua. Man pakai tanyoe saboh, ilong saboh, droeneuh saboh. Karena keutanda hana syukur. Nyang keudua kon geutamah jumlah, geutamah beureukat. Peurumoh saboh, tapi jeuet keu peurumoh. Sabab na ngon lôn, jak peugah bak lôn, jih peurumoh dua boh, jak peugah bak lôn. Ilong padum boh peurumoh ku? Saboh. Saboh peurumoh. Ilong padum? Ilong dua boh. Bangga geuh nyan dua boh peurumoh. Watée lôn jak u rumoh lôn kalon, meusaboh han jeuet keu peurumoh. Keupeue teuh dua boh peurumoh? Pakon keutanda lôn neuk peugah hadirin nyang Allah muliakan, nikmat geubri lé Allah. Neusyukuri. Geutamah beureukat, geutamah jumlah sesuai dengan izin Allah Subhanahu. Selawat dan saleuem meunan pula geutanyoe alamatkan kepada junjungan alam Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuladan, uswah hasanah, contoh bagi geutanyoe bandum. Droeneuh nyan teuladan, droeneuh nyan contoh, droeneuh nyan ikon, droeneuh nyan seleb nyang bahasa geutanyoe, panutan geutanyoe, best example in our life. Contoh teuladan lam udeb geutanyoe. Kemudian kepada keluarganya, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, ulama muktabar, gurée-gurée geutanyoe nyang na lam gampông. Geukheun gurée kareuna na beuet. Geukheun guru kareuna na sikula. Meunyoe na ureuëng lam gampông geujak beuet hana sikula pih tan, nyan geuboh nan gura. Ka hanjeuet keu guru, beujeuet keu gurée, ka hanjeuet keu gurée, beujeuet keu guru, bék sampoe kheun lé ngon gura that droeneuh goh. Pakon beuet tan sikula pih hana, nyan geukheun gura. Gurée geutanyoe, ulama-ulama geutanyoe nyang na lam gampông, maka kheun ureuëng Aceh mulia nanggroe kareuna abu, mulia gampông kareuna teungku. Mulia nanggroe kareuna guru, mulia gampông kareuna na ahli ilmu. Pakon acara MTQ teulaksana bak malam nyang mulia nyoe ka siminggu nyang ka u likot? Pakon acara dakwah beurjalan lagée nyoe rupa? Pakon bunoe beungoh khauri mulod pih meusalop-salop meuasap-asap? Pakon? Kareuna tanda lam gampông nyan mantong na teungku, lam gampông nyan mantong na gurée. Meunyoe mantong na gurée lam gampông, na teungku lam gampông, maka ubena keugiatan-keugiatan agama pasti akan beurjalan. Wab gara-gara na peunutoh-peunutoh lam gampông, na cahaya-cahaya laksana lampu di ateueh panggong bak malam nyoe, sehingga wab na lampu deuh bungong, wab na lampu deuh spanduk, wab na lampu deuh kursi, wab na lampu malam nyoe, lôn-lôn meutamah ganteng. Man meunyoe beungéh PLN malam nyoe han ék deungoe dakwah, hap. Hanya kalau mulai dakwah baru peukeujot-peukeujot ureuëng. Itarek peumaté lampu lé PLN. Adak beulagak that panggong tahiyah teutap hana lagak. Maté lampu. Lagak that panggong tahiyah, na bungong, na spanduk, na kursi, na meja, teutap hana lagak, han deuh taeu. Nyang peureuséh lagée tanyoe jak bak jalan hana lampu. Sigoe-goe tanyoe gilho ék leumo, sigoe-goe leumo gilho ék tanyoe. Pakon? Kareuna han deuh ikalon. Dan ladôm ureuëng tanyoe pih brok akai, takalon gob gilho ék leumo kan tapeugah, "Eh, stop. Lembu punya tai." Kan tanyoe tageusé, tageusé u sampéng, taeu soe-soe lom nyang geubloe. Dua, dua, lhée, peuet, limong, tujoh, lapan, 9, 10, ban 10 teubangai. Nyai tanyoe, sabab nyoe peunyakét droe di tanyoe meunan. Maka, nikmat geubri lé Allah, droeneuh nyoe pulai Bireuen, di Bireuen dayah ubé raya, gurée, ubo-ubo gurée dum. Ubena gurée-gurée, bahkan gurée-gurée pat laén, keunoe geujak mita iéleumé. Maka nikmat droeneuh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Na teungku gampông, walaupun teungku nyoe na peuet macam jih. Peuet macam teungku. Na teungku lagée ié ujeuen. Kiban teungku lagée ié ujeuen? Ié ujeuen nyoe watée ka geupeutôh lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeutreun lé Allah ié ujeuen, maka ubena manusia mandum meurumpok ié ujeuen. Ureuëng gampông meurumpok ié ujeuen, ureuëng kota meurumpok ié ujeuen. Ureuëng bangai meurumpok ié ujeuen, ureuëng carông meurumpok ié ujeuen, ureuëng gasien meurumpok ié ujeuen, ureuëng kaya meurumpok ié ujeuen, ureuëng inong meurumpok ié ujeuen, ureuëng agam meurumpok ié ujeuen, aneuëk miet meurumpok ié ujeuen, aneuëk muda meurumpok ié ujeuen, mandum ureuëng meurumpok ié ujeuen. Na model teungku lagée ié ujeuen. Geuteubiet beungoh dari rumoh, kadang geuteubiet malam dari rumoh, geuseumeubeuet geuba agama Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh Maghrib geuseumeubeuet, lheueh Isya geuseumeubeuet, lheueh Suboh geuseumeubeuet, watée Duha geuseumeubeuet, lheueh Leuho geuseumeubeuet, sabe-sabe geuseumeubeuet, hana geubeda-bedakan. Ureuëng kota meurumpok beuet, ureuëng gampông meurumpok beuet, ureuëng gasien meuteumé beuet, ureuëng kaya meurumpok beuet, aneuëk miet na beuet, ureuëng kaya pih na beuet, ureuëng tuha na beuet, aneuëk-aneuëk muda pih na beuet. Nyoe teungku model ié ujeuen. Nyang keudua na model teungku lagée ié mon. Soe nyang meurumpok ié mon? Ureuëng-ureuëng nyang na tima. Soe nyang meurumpok ié mon? Ureuëng-ureuëng nyang na taloe, sehingga jeuet geutarek ié nyang na lam tima. Nyang na lam mon geutarek ngon tima, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyan. Sehingga na teungku kadang gobnyan ka leumoh, han ék geujak lé. Meunyoe peureulée iéleumé tajak bak gobnyan, payah tajak u rumoh, payah tajak u balée geuh. Sehingga pakon? Karena kadang gobnyan hana geutem ngon keusibukan-keusibukan i luwa nyan karena udeb gobnyan ngon seumeubeuet. Atawa kadang lé gobnyan ka leumoh, han ék lé neulangkah u luwa, han ék geujak lé u meulasah. Kadang-kadang ka leumoh u pasai hana lé leumah. Bak ureuëng meukawen hana lé deuh. Tajak u balée, tajak u rumoh gobnyan, tajak meurunoe. Soe nyang meurumpok iéleumé? Nyang tem jak. Soe nyang meurumpok iéleumé? Nyang tem langkah u rumoh gurée. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan teungku model ié mon. Nyang keulhée na model teungku, model ié PDAM. Kiban ié PDAM? Ié PDAM nyan meunyoe paih buleuen hana tabayeue, ikoh. Ikoh mete. Lah, ladôm na teungku model meunan, gobnyan geutem seumeubeuet meunyoe na péng. Geutem dakwah meunyoe na péng. Kon lôn. Dek tapeugah nyan, nyan. Kon, ilôn hana, ilôn ikhlas lôn jak malam nyoe keunoe. Nyan beutôi. Man teukeudi teuh lheueh dakwah geubi, alhamdulillah. Oh, hana geubi, parah kali lah. Kon nyang dari lôn peugah model na model PDAM mana. Koh. Tapi ladôm pakon geukoh, kiban geukoh ilée ka meununggak ka sithon. Ka meununggak ka 2 thon rab maté balée-balée wab gobnyan. Rata teumpat balée peungajian 'oh tatanyong bak gurée-gurée, "Hai Teungku, padum sibuleuen inoe bayeue péng lampu?" 10 ribée. Na nyang meununggak, 45 persen meununggak. Padum thon ka? 5 thon. 5 thon ka meununggak 10-10 ribée. Ladôm cit han geubayeue sabab seumeubeuet seupôt lheueh asa. Sigohlom meugreb ka woe. Sai ka tanggai sa woe jak peugah bak mak, "Mak," geupeugah, "Teungku nyoe ka tanggai sa bék tuwoe péng lampu 10 ribée." Geujaweueb lé mak, "Peue péng lampu? Uroe-uroe seumeubeuet." Sabab hana pakai lampu meunyoe uroe. Sabab meunyoe honda malam sagai tapakai. Uroe hana tapakai, nyan ban tingkat kriet juwiet panah. Soe nyang kriet rijang punah. Peugah maté ureuëng kriet. Ladôm ureuëng lagée meuseudeukah u meunasah kana. Nyoe Teungku seudeukah lôn lam amplop warna mirah, untuk meulasah. Tabuka, 5 ribée dalam. Nyan minggu ukeue geujak tanyong, "Hana lheueh-lheueh ka meulasah?" Ha? Ilôn ka lôn seudeukah baroe hana lheueh-lheueh. 5 ribée boh pajan lheueh. Keucuali talakée bantu bak jén iprit barô lheueh. Pakon keu tanda bahwa ladôm ureuëng na cit kriet ngon agama bak babah, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beulagée Abu Tu, neubi aneuëk lôn, ya Allah, beulagée Abu Kuta, neubi, ya Allah, aneuëk lôn beulagée Abu Paloh Gadeng." Seudeukah sibée. Hanjeuet na. Jih kalon gurée-gurée, habéh péng, habéh biaya bak geujak beuet. Geutanyoe tapike mudah-mudah that untuk aneuk supaya rajin jak beuet. Tajok péng, tajok biaya, tajaga gurée-gurée geutanyoe lagée peugah lé Teungku Imum bunoe. Tahormati gurée nyan, bék mentang-mentang, "Oh, nyan gurée aneuk lôn." Gurée aneuk, gurée droe teuh cit. Gurée droe teuh gurée aneuk cit, gurée lakoe gurée tanyoe cit, gurée peurumoh gurée tanyoe cit. Meunoe lah agama geuatô. Supaya geutanyoe bék sampai durhaka keu gurée-gurée geutanyoe. Kadang meunyoe durhaka geutanyoe ngon bak mak, leubeh mudah geupeumeuáh. Durhaka geutanyoe kadang bak manusia biasa, bak ngon sahabat, kadang leubeh mudah geupeumeuáh. Tapi ngon manusia, ngon gurée teuh. Maka nyoe PR keu geutanyoe Teungku hadirin nyang Allah muliakan. Maka mandum gurée tahormati, kiban cara tahormati, bék neudeuet-deuet gurée. Nyan na aneuk inong nyang dara-dara, sidroe dua nyang kadang meutai lagak-lagak. Neupeukawen keudeh ngon gurée. Nyan na gurée-gurée ka lheueh geumeukawen. Hana meucéh malém-malém that, reutak-reutak lôn ka jeuet. Hai bék ngon lôn, lôn ka lheueh lôn meukawen. Ngon gurée-gurée inoe. Na ureuëng geupeugah meunoe, "Teungku, bék ngon aneuk lôn, ngon lôn mantong jeuet." Bék ngon droeneuh, meunyoe ngon droeneuh sayang teuh keu teungku. Teungku umu 25 thon, droe 65 thon. Nyan meunyoe neuundang lôn bak acara pesta nikah, lôn meurumpok droeneuh, lôn kheun, "Seulamat, Bu, ya." Beulakon droe, "Nyang sabar, ya." Meudeurita keu gobnyan. Ya, nyan tanda. Atau neujak jok beuet, atau bék beungéh-beungéh keu gurée-gurée geutanyoe. Kemudian, takzim wa ikraman nyang lôn tuan muliakan kepada Abu, Abi, Walid, Abiya, Abati, pimpinan-pimpinan dayah nyang na lam gampông, pimpinan balée-balée beuet, pimpinan majelis taklim nyang ka troh teuka bak malam nyang mulia nyoe untuk neujak peumeriah acara geutanyoe. Kemudian yang mulia Imam Besar Masjid, yang mulia Teungku Imum Meunasah, yang mulia Teungku Geuchik. Menurut info bunoe bak RCTI lôn deungoe Pak Geuchik geutanyoe barô sibuleuen rupanya. Ureuëng mantong muda, ganteng luar biasa. Sabab lôn kalon ladôm na geuchik-geuchik ka tuha. Watée tapeugah haba hana nyambong lé, watée tameusa han deuh lé. Umu ka 75, watée geudong lagée engka limong. Tapi alhamdulillah geuchik droe mantong muda, mantong seugar, luar biasa. Maka atas dukungannya patutlah terselenggara acara lagée nyoe rupa, peulom na acara-acara lomba-lomba nyang tapeugét. Nyan mandum adalah dukungan daripada Pak Geuchik geutanyoe. Yang mulia Ketua Pemuda beserta seluruh pemudinya, Ketua Panitia beserta seluruh anggotanya. Kemudian yang mulia seluruh hadirin wal hadirat, umi ayah, aduen adoe nyang ka troh teuka bak malam nyang mulia nyoe. Droeneuh ka troh keunoe adalah keu tanda bahwa di antara tanda-tanda tanyoe cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian sayang keu aneuk teuh, tajak kalon bunoe geubi hadiah bacut-bacut sapo, geubi piala, na nyang poto, na nyang hana. Tapi nyan mandum adalah di antara cara-cara geutanyoe supaya untuk aneuk-aneuk geutanyoe seunang ngon agama, aneuk-aneuk geutanyoe galak keu Al-Qur'an, aneuk-aneuk geutanyoe galak keu dakwah, sehingga bak malam nyoe kadang-kadang aneuk teungoh-teungoh tapi neutem pugoe neuba keunoe bak malam nyang mulia nyoe untuk tapeugét acara. Hadirin wal hadirat yang Allah muliakan, ka nyoe ka mulai dakwah. Deungoe keunoe, lôn neuk peugah bacut teuntang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang peureulée geutanyoe teupeue, nyoe malam nyoe geutanyoe teungoh tabeuet. Malam nyoe geutanyoe ibadah, ibadah. Pakon jeuet keu ibadah? Kareuna nyoe dakwah. Pakon jeuet keu ibadah? Kareuna nyoe keubaikan nyang tasampaikan. Maka bak malam nyoe lôn tuan akan lôn peugah keubaikan-keubaikan, naseuhat-naseuhat nyang kadang meunyangkot deungon seujarah-seujarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka deungoe beugét, cok naseuhat. Kareuna geupeugah lé Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari lam Matan Hikam, kiban neukheun, "Ihalatukal a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi." Di antara ciri-ciri ureuëng bangai adalah ureuëng-ureuëng nyang peusingoh-singoh keubaikan. Di antara ciri-ciri ureuëng bangai adalah ureuëng-ureuëng nyang tunda-tunda amai saleh. Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, ureuëng bangai kon ureuëng hana sikula, ureuëng bangai kon ureuëng hana beuet. Rupanya ureuëng bangai neupeugah lé Ibnu Athaillah, Ureuëng nyang tunda-tunda beuramai saleh. Pakon ureuëng tunda-tunda amai saleh geuanggab bangai? Neusyarah kalimat nyoe lé Syekh Ar-Rundi lam kitab Syarah Hikam. Lhée boh alasan, peue sabab ureuëng-ureuëng nyang tunda amai saleh geuanggab bangai. Nyang phon, itsarud dunya 'alal akhirah. Ureuëng nyang tunda amai saleh, ureuëng nyan leubeh geupiléh donya daripada akhirat. Ureuëng nyang leubeh piléh donya daripada akhirat bertentangan dengan ayat Allah, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat lebih baik, akhirat lebih kekal dibandingkan dengan dunia nyoe. Nan mantong dunia, ad-dunya bermakna hina. Donya nyoe hina, maka ureuëng-ureuëng nyang sibok peureubot donya, ureuëng-ureuëng nyang lalau ngon donya adalah ureuëng-ureuëng nyang hina lam pandangan Allah. Sabab lam pandangan Allah hana hareuga donya nyoe. Hingga lam saboh riwayat, riwayat nyoe saboh hadis neunukil lé Abu Laits As-Samarqandi, Abu Laits As-Samarqandi lam kitab Tanbih, Tanbihul Ghafilin, meutuléh bak lapék kitab, bahwa neupeugah lé Nabi, bila seandainya donya nyoe na hareuga walau hanya sekedar siôn sayeuep lalat, sungguh han geubi keu awak kafé, han geubi keu awak-awak munafék, han geubi keu ureuëng-ureuëng nyang ingkar keupada Allah, pasti ureuëng Lhok Awé Teungoh mandum kaya raya. Tapi pakon awaknyan leubeh kaya daripada tanyoe? Tapi pakon kadang awaknyan leubeh maju daripada tanyoe? Tapi pakon kadang awaknyan leubeh hayeue daripada tanyoe? Tapi pakon kadang péng awaknyan leubeh le daripada péng tanyoe? Karena memang hana hareuga donya nyoe. Hingga neupeugah lé para ulama, bék sampai tauko nikmat Allah hanya dengan harta benda, sesuatu yang materi, sesuatu yang materialistik. Ingat akan geutanyoe bahwa tauko nikmat Allah ngon iman, ngon Islam, jeuet keu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mi, keunoe, Nabi Musa. Nabi Musa ka lheueh geubaca lam kitab Taurat, bak akhé zameun akan lahé sidroe rasul, di mana rasul nyan adalah cukup mulia luar biasa. Sampai di Nabi Allah Musa geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupinah deurajat keurasulan lôn. Ya Allah, neupinah deurajat keunabian lôn. Neupeujeuet lôn, ya Allah, keu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabi Musa geulakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad, han geubi lé Allah. Sidroe Nabi na neulakée. Pakon lé lampu? Na neulakée? Na tom peureunah neulakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad? Musu beurayeuk na neulakée? Hana. Ban lahé ka jeuet. Hantom peureunah talakée. Ban lahé ka jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang ban nikmat geubri lé Allah talakée hana. Cara Nabi kon, teutangga Nabi pih kon, jiôh tanyoe ngon Nabi seb jiôh. Meunyoe taneuk jak umrah, tajak u haji, payah tajak dari Lhok Awé Teungoh nyoe keudeh u Banda Aceh. Abéh watée kadang meu-6 jeuem, troh keudeh ék peusawat keudeh u Madinah, abéh watée meu-8 jeuem. Atawa jak rot Kuala Namu rot inoe, abéh watée 7 jeuem, dari déh Kuala Namu ék keudeh u Meukah, abéh watée kadang meu-8 jeuem. Jiôh that-that geutanyoe ngon Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi hantom talakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe ka jeuet. Nabi Musa geulakée han geubi, tanyoe meutalakée tan ka geubi. Tapi na reuncana teubiet lom ladôm. Nyang ban nikmat geubri lé Allah neukala. Jeuet keu umat Nabi Muhammad, saboh keumuliaan luar biasa dibandingkan dengan umat-umat awai. Meunyoe lam kitab cit geupeugét geubi keumuliaan keupada umat Nabi Muhammad, umu na umat Nabi Muhammad geupeuét, hana geupeupanyang. Nabi Adam alaihissalam na umu sekitar 1000 thon. Ureuëng-ureuëng nyang udeb bak masa Nabi Adam na umu sekitar 1000 thon. Ureuëng-ureuëng nyang udeb bak masa Nabi Nuh na umu sekitar 1000 thon. Nabi Nuh na umu sekitar 1000 thon. Nyaris seluruh para nabi usianya di atas 100 tahun. Hanya padim-padim droe rasul yang usianya di bawah 100 tahun. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umu Nabi geutanyoe 63. Maka geupeugah lé Nabi, "Umu umat lôn baina sittina wa sab'in," antara 60 sampai 70. Umu Nabi 63 thon. Meunyoe tanyoe Nabi teuladan, berarti umu tanyoe kira-kira lagée umu Nabi. Meunyoe saah nyoe 60 thon, berarti tinggai 3 thon teuk. Meunyoe malam nyoe 62 thon, berarti tinggai sigoe mulod teuk. Meunyoe malam nyoe ka 62 thon 11 buleuen, berarti sibuleuen teuk. Meunyoe malam nyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, rot teuk. Bék neuwoe neuéh meulasah malam nyoe. Pakon? Pakon geupeuét? Nyoe keuh nyoe nyang geulakée lé Nabi bak Allah. Ya Allah, mangat that-that umat awai umu panyang-panyang. Ngon umu panyang-panyang umat-umat awai leubeh mudah jipeubuet amai saleh, sehingga deungon le amai saleh mudah tamong syeuruga. Sedangkan umat lôn, ya Allah, umu én-ét. Kiban cara untuk melampaui amal ibadah umat-umat awai? Kheun lé Allah bak Nabi, "Bék seudeh gata Muhammad. Bék marah gata Muhammad." Pakon? Karena setiap amalan umat Nabi Muhammad dilipatgandakan pahalanya. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha." Sibarang kasoe nyang peubuet saboh keubaikan geupeugah lé Allah, geubalah 10. Sibarang kasoe nyang peubuet saboh keujahatan, geubalah saboh keusalahan dosa. Berarti barô seubandeng meunyoe lam kalkulator tanyoe, saboh keubaikan 10 boh keujahatan, barô seubandeng. Nyan ban geupeupanyang umu lé Allah, kon umu biologis geupeupanyang, umu keubaikan, geutamah-tamah pahala lé Allah Subhanahu. Nikmat jeuet keu umat Nabi Muhammad. Maka ureuëng-ureuëng nyang udeb lam donya lalée, lalau, tuwoe ibadah, hantom peureunah jak u meulasah, hantom peureunah jak u meuseujid, hantom peureunah ibadat. Ureuëng-ureuëng nyang lagée nyoe lupa geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyoe sama deungon hana galak keu agama. Watée ureuëng nyoe hana galak keu agama, tunda-tunda amai saleh. Watée tunda-tunda amai saleh, berarti hana galak keu akhirat. Ureuëng hana galak keu akhirat, tok ureuëng-ureuëng kafé, ureuëng munafék. Tanyoe ureuëng mukmin leubeh bahagia teusingoh uroe akhirat. Pakon? Karena donya nyoe seumenta. Siat lagée donya nyoe. Meunyoe lam Al-Qur'an geupeugah lé Allah, donya nyoe la'ibun, permainan. Oh, donya nyoe la'ibun, permainan, nan turi permainan. Main voli permainan, main bola permainan, main tenis permainan, main cangkée cubit permainan, mandum permainan, dan mandum permainan pasti na batas. Main bola, main bola, saboh babak 45 minét, dua boh babak 90 minét, main bola. Oh, mantong seri, tamah 15 minét. Tamah 15 minét. Oh, mantong seri, penalti. Lheueh penalti, hana nyang meunang, penalti lom, sampai na nyang meunang. Lheueh meunang, teubiet lapangan. Ureuëng main bola teubiet lapangan, peumain-peumain. Peunonton-peunonton teubiet lapangan, wasiet-wasiet teubiet lapangan. Ureuëng-ureuëng meukat lam lapangan teubiet lapangan, nyang hana teubiet lapangan, lapangan sagai. Laén mandum teubiet luwa lapangan, pakon? Ka abéh watée. Udeb lam donya meunan. Pajan na tanyoe phon umu 5 thon 950. Nyan lheueh nyan. Awai hana teuh. Eunteuk kadang thon 2026 ka maté dah hana lé. Teubiet lapangan. Donya nyoe terbatas. Nyoe kheun awak lawét nyoe, donya nyoe limited edition, sedangkan akhirat unlimited. Sabe-sabe nikmat akhirat luar biasa geubri lé Allah. Boh mamplam, boh mamplam nyang tapajoh nyoe kan saboh rasa sagai mamèh. Uroe akhirat 70 rasa mamèh boh mamplam golek. 70 rasa mamèh boh mamplam. Boh mamplam madu dan boh mamplam laén dan nikmat-nikmat nyang laén geubri lé Allah. Maka hadirin yang Allah muliakan, bék tunda-tunda amai saleh. Ureuëng tunda amai saleh geuanggap bangai, ureuëng tunda amai saleh. Nyang keudua, pakon ureuëng tunda amai saleh geuanggap bangai? Neupeugah lé Syekh Ar-Rundi, karena ureuëng watée geutunda amai saleh keu singoh, keu lusa, keu minggu ukeue, keu buleuen ukeue, keu thon ukeue, keu tanda bahwa singoh gohlom teuntée na tanyoe. Singoh na, Teungku, tanyoe gohlom teuntèe na teusingoh. Lusa mantong na tanyoe, gohlom teuntèe na teulusa. Minggu keue mantong na tanyoe, gohlom teuntèe na minggu keue. Man eunteuk mantong gohlom teuntèe na tanyoe, pakon tapeueunteuk keubaikan? Hana neubaca Quran, Teungku? Eunteuk. Hana neumeuseudeukah, Teungku? Eunteuk. Eunteuk gohlom teuntèe na tanyoe, eunteuk na. Watèe geutunda keubaikan keu eunteuk, nyan keuh nyan wab bangai. Dan tidak ada manusia yang bisa kembali ke masa lalunya. Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang jeuet kembali ke masa lalu, kecuali Doraemon. Hanya Doraemon nyang jeuet kembali ke masa lalu, karena Doraemon na kantong ajaib, sedangkan kantong tanyoe meusapeue tan na dalam. Nyang na rukok sibak, kèh saboh. Nyan sagai nyang na keu geutanyoe. Hanjeuet, ukeue, hanjeuet tamaju ukeue, karena tanyoe terikat dengan ruang dan waktu. Uroe nyoe tapeubuet amai saleh, uroe nyoe pahala. Singoh tapeubuet amai saleh, singoh pahala. Meunyoe na ureueng geutunda, kana ladôm ureueng, "Teungku, na neubaca Quran?" Singoh mantong. Nyan meunyoe singoh geubaca Quran, singoh pahala jih. Artinya nyan amalan singoh. Baroe geubaca Quran, nyan amalan baroe. Uroe nyoe baca Quran, amalan uroe nyoe. Nyoe kon ureueng tabaca Quran uroe nyoe, ilôn singoh mantong kubaca. Nyan pahala jih keu singoh, ata singoh. Hanjeuet takheun, ilôn kubaca Quran uroe nyoe, tapi pahala keu baroe. Hanjeuet, nyang baroe-baroe, nyang uroe nyoe, uroe nyoe, nyang singoh-singoh. Nyan, Teungku hadirin nyang Allah muliakan, keu tanda bahwa karena na ajal bak geutanyoe, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Nyang keulhèe, pakon ureueng tunda amai saleh nyan geuanggap bangai? Karena na peunyakét bak geutanyoe geupeugah lé Nabi. Toh peunyakét nyan geuboh nan futur. Peue makna futur? Beu-o ibadat. Futur nyoe beu-o ibadat. Neukalon uroe nyoe dumnoe ramé tajak u meulasah, singoh suboh na dumnoe ramé. Gohlom teuntèe, sabab geutanyoe peunyakét seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya. Meudoa watèe ciret, meuratéb watèe geumpa. Sigoe-goe sagai teuingat keu Allah, sigoe-goe sagai tajak u meulasah. Pakon? Karena na peunyakét futur. Ureueng agam uroe Jumaat punoh meuseujid, watèe asa hana punoh lé. Pakon? Futur. Maka han geubi tunda-tunda amai saleh. Sabab singoh seumangat gohlom teuntèe lagèe uroe nyoe. Lusa seumangat gohlom teuntèe lagèe uroe nyoe. Meunyoe singoh seumangat geutanyoe gohlom teuntèe lagèe uroe nyoe, pakon amai saleh uroe nyoe tapeusingoh? "Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Nyoe keuh nyoe nyang geuneuk yue bak geutanyoe, tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa, supaya geutanyoe teumasok ureueng-ureueng nyang bersegera beramal. Maka lop Al-Quran, padum na le dum ayat-ayat Quran nyang geuyue tanyoe bersegera beramal saleh. "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum," segera taubat lé gata bila na salah. Uroe nyoe salah, uroe nyoe taubat. Uroe nyoe dosa, uroe nyoe lakèe meu'ah. Pakon? Wasari'u, bersegera. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, berlomba-lomba. Nyang keulhèe, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah fas'au ila zikrillah." Apabila diseru gata-gata ureueng agam untuk seumayang Jumaat, fas'au, segera. Meunyoe na keudè geutanyoe, kadang teungoh tameukat, tôb, teungoh tajak u blang, teungoh. Nyoe keuh nyoe wab ureueng Aceh jameun. Pakon ureueng Aceh jameun hana geujak u glé uroe Jumaat, hana geujak u blang uroe Jumaat, hana geumeukat uroe Jumaat? Pakon? Kareuna uroe Jumaat uroe ibadah. Maka mulia that-that geutanyoe uroe nyoe tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa dalam rangka menyambut kelahiran Nabi sallallahu alaihi. Hadirin yang Allah muliakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sidroe rasul nyang cukup mulia. Neubi keumuliaan lé Allah, kon seukeudar, Teungku hadirin, watèe Nabi ka rayeuk, kon seukeudar watèe Nabi ka jeuet keu rasul, kon seukeudar watèe Nabi ka jeuet keu nabi, kon seukeudar watèe Rasulullah ka geuudép di kota Madinah. Pajan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubi keumuliaan lé Allah? Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam lam donya nyoe geubi keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geukandong lé mak, nan mak droeneuh nyan Aminah. Geukandong mumè keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe mumè keupada Rasulullah, Pruet Bunda Aminah hana rayeuk, hana deuh. Peue lom neutôb droeneuh nyan peureuséh lagée ureuëng Aceh jameun. Na ija sawak sikrek keupeue fungsi untuk geutôb pruet supaya pruet gobnyan bék ikalon lé gob malée geuh. Karena ureuëng-ureuëng Aceh awai meunyoe teungoh mumé, ikalon pruet lé gob malée geuh, sehingga geucok ija sawak geutôb pruet. Tapi awak lawét nyoe hana malée. Bak-bak TikTok aju peuhah pruet. Hana malée. Ngon Islam bertentangan, ngon adat budaya Aceh geutanyoe mantong meulanggar. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée geukandong lé mak, lé Aminah, pruet geuh hana rayeuk, kon lagée mak tanyoe kandong tanyoe. Mak tanyoe meunyoe kandong tanyoe, buleuen sa. Buleuen dua. Lhée. Peuet. Limong. 9 buleuen. Nyan bé pruet. Teuh jak lé meunoe, paih meunoe jak. Ya. Nyan beda pih. Hawa beurangkapeue. Buleuen sa nyan mual. Peue nyang geukalon? Kalon bungong. Kalon bu. Kalon kueh. Kalon lakoe geuh. Ah! Nyang hana ék tok watée kalon péng sagai. Ikheun lakoe geuh, "Dek, empat na péng 2 juta." Ada jadi ke makai roi rumoh dia, saya kalon awak inong ka, kujok péng 200 ribée ka dok. Ureueng inong, ya? Apa dua malam keupeugah lakoe, "Bang, neubeudôh, Bang." Putra ilée, "Nurot lôn, Bang, rot likot nyoe, Bang, cukôp brat angén, Bang." Beudôh lakoe kareuna sayang keu peurumoh, pulang aneuk-aneuk phon geuduek likot lakoe. Peurumoh ikeue. Lagée ureueng ék keureuta apui. Teugon lé inong, "Bang, inong neuteugon, Bang." "Blah rot noe, Bang." "Bang, inong, Bang." Sigoe-goe geubalah lakoe geuh. Sabab gobnyan pih mangén droe geuh. Buleuen phon. Buleuen-buleuen keulhée, buleuen keupeuet kadang nyang ka hawa beurangkapeue. Poh 2 malam peugah lakoe, "Bang, ilôn hawa lôn. Bang, ilôn hawa lôn." Peue hawa? Hawa u muda tapi hana geupeuék lom. Oh, meunan. Hai, patah uhom, pokok jih niat mita. Cukôp brat hawa ku. Hana bah u teuh lakoe hom dah hana niat mita neuék cucong bak gob aju. Hai bang, niat mita nyoe neukalon, hanjeuet geupeugah lé mak teuh jameun hanjeuet aneuk miet nyang ka barô 3 buleuen hanjeuet jép u muda nyan tuan, kuguguran. Oh ka keuh meunyoe hana u muda lôn niat mita lôn, sate-sate, sate pu, sate apa lé? Hai, lôn sate apa lé? Tu baka, kon tu baka. Sate pu cit. Ilôn hawa ku sate Banda Aceh. Kiban cara sate Banda Aceh taduek ilôn awé? Hom niat mita, niat mita. Geuék itangen lakoe geuh geuteubiet dari rumoh geukalon honda, honda pitan moto pih hana nyang na itangen. Na raga dua boh ilikot. Raga dua boh ilikot, iganyan cibuet mugeng kot. Jak wé tangen trok keudéh u Banda Aceh, jak mita sate ban saboh kota Banda Aceh. Padahai teutuléh sate matang cit. Sate geurugok cit. Sate bireuen cit. Bloe sate. Puwoe sate, brok sate-sate. Teuh puwoe rumoh, "Dek, kupersembahkan kepadamu sateku." Geukheun lé peurumoh, "Eh, gulé. Ilôn malam baroe hawa ku sate nyoe, eh, gulé." Nyan puji hawa ku. Ilôn hawa ku boh mamplam. Mamplam pu, mamplam madu, mamplam golek kon. Ilôn hawa ku boh mamplam ikat itupée. Oh, hana teupat boh mamplam ikat itupée. Oh, bang niat mita boh mamplam ikat itupée. Nyan meunyoe hana, na meunyoe lahé aneuk nyoe meurijih-rijih babah bék salah lôn. Hai geupike lé lakoe kareuna sayang that keu peurumoh geuék di ucong mamplam. Watée geuék ucong mamplam geukalon boh mamplam ikat itupée hana meurumpok. Watée geukalon hana meurumpok geuék bak nyoe, geutreun bak nyoe geuék lé bak jéh. 10 bak ka geuék hana meurumpok boh mamplam ikat itupée. Akhé jih geupot saboh geukab keudroe laju. Lé geukab keudroe geujok keu peurumoh. "Dek, nyang pat boh mamplam ikab itupée." Geukheun peurumoh keu, "Bang, raya that igoe-igoe tupée." "Alah hai dek, hai kiban tapeugöt man tupée malam. Tupée malam cit raya igoe. Tupée uroe ya ubeut-ubeut igoe." "Han kupatéh bang, masa igoe tupée bebe paleuet raya." "Nyoe igoe tupée nyoe han kupatéh bang, nyan pasti droeneuh peugöt tupée keu nyoe." "Oh, lôn kab, lôn kab pajoh, pane na boh mamplam ikai tupée, ngon ka pajoh peue nyang na, karena geudot ya tikok geuteupeue sigoe pajoh ju." Nyan ban hék peujuangan. Rupanya Rasul sallallahu alaihi wasallam watée neugandong lé Aminah hana hawa beurangkapeue ka lagée peurumoh tanyoe tanoh-tanoh cak hawa. Mi gureng, mi reuboh, boh salak, boh saôh, ruti martabak, ruti goh, tapak boh soh. Peue nyang na hawa. Tapi rupanya mak Nabi hana lagée nyan. 7 buleuen, 8 buleuen, 9 buleuen, masya Allah, peulom ka 8 buleuen pruet ka raya laju-laju. Mak geutanyoe han jeuet geuéh. Geuneuk éh teulinteung meunoe han geujeuet kok meugiloe. Geuneuk éh meunireng, meunireng pih sakét pruet geuh. Geuneuk cruem, takot lagée ayôn bak aneuk miet bak TK. Nyan piya geuh. Keutanda bahwa hadirin yang Allah muliakan, rupanya brat that-that peujuangan ma tanyoe. Watée geukandong geutanyoe, lahé geutanyoe, bena raya teungku. Kon bée pluek aqua raya tanyoe. Bena cit na ngon lôn melahirkan peurumoh secara normal, 4 kilo 2 on lahé aneuk. 4 kilo 2 on. Ilôn mantong watée melahirkan peurumoh lôn. Yo, lôn tot-tot lôn. Yo tu. Peurumoh, ka ipeutamong lam ruang bidan. Ma droe ma tuan ka u dalam. Lakoe i luwa. Ieu lé bidan. Ho lakoe? Ijaweueb lé ma tuan. Lakoe i luwa. Buka pintoe. "Bang! Bang! Tamong u dalam keunoe." "Han lôn jeuet." "Tamong u dalam." "Han lôn jeuet." "Nyoe han jeuet. Baroesa neujeuet. Tamong u dalam." Tamong meutot-tot u dalam, ya Allah. Watée melahirkan, ipeugah lé bidan, "Bu, kalau melahirkan jangan ada suaranya." Han jeuet takheun, "Eh," han jeuet meunan. Ipeugah bidan. Meukiban juga, ngeden, hana suara. Nyan tanyoe ka peungalaman lakoe-lakoe bak meunyoe rinong cit ka galami keudroe. Kiringan lôn kiban cara melahirkan. Nyang keu meunan. Sehingga peurumoh, lôn gohlom peurumoh, ilôn pih meunan. Idroe geuntot-geuntot iteubiet uap gara-gara nyan. Nyan ban peujuangan rupanya. Tapi watée lahé tanyoe keunoe u luwa rupanya geucok lé ma geutanyoe. Keumudian jipeuduek lé bidan ateueh dada mak geutanyoe. Mak geutanyoe bunoe watée geupeulahé geutanyoe iteubiet darah, iteubiet reuôh, iteubiet keutuban, iteubiet ié mata geuh. Watée geukalon lahé aneuk luar biasa, lagak luar biasa. Oa, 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 oa. Seunang mak geutanyoe luar biasa geucok lé mak. Kok ganteng, ya Allah, ganteng that-that jih. Nyoe mieng jih iturot kakek. Nyoe igoe iturot ayah. Boneng bacut. Nyoe lakée beuh ayah boneng-boneng. Kon kheun keudroe nyoe keu ayah haji. Geumat lé mak kheun, "Aneuk raja, aneuk raja." Aneuk raja, padahai aneuk tukang becak. Hana geujak kheun lé mak deh, "Aneuk tukang becak, aneuk tukang becak." Hana, teutap aneuk raja. Walaupun itam krebo kleng, aneuk raja cit. Nyan ban mulia. Kadang-kadang geupeusok bajée, kadang-kadang tupi warna mirah, sarong jaroe warna mirah, sarong gaki warna mirah, bajée warna mirah, siliweue warna mirah, pampers warna mirah. Peuduek ateueh kasô ubeuet warna mirah, na bantai-bantai ubeuet warna mirah, cok sangkudong peuduek u ateueh warna mirah. Geutôb ngon sangkudong bék pajoh lé mie. Peujuangan. Teungoh geuduek-duek kadang ka troh jamé, itelepon lé jamé, "Halo, Fina, ka lahé?" "Ka." Inong peue agam? Agam. Neujak beuh. Jak jamé 10 droe rumoh. Watèe buka sang kudong geukalon, "Ya Allah, kok lagak aneuk nyoe. Kok lagak aneuk nyoe, ya Allah. Kok lagak." Teungoh lagak-lagak, bra, tatoh ék lam pampers, tumboh pampers. Di jamé sampéng tanyoe, peue takhéng that bèe lé. Geutanyoe bangon, na ka manoe kah watèe kajak keunoe? Oh, hana. Meupatot bèe kah? Kon, bèe lôn kon lagèe nyan. Mangat lom. Nyan hana bèe. Droeneuh na neumanoe? Lôn na kumanoe, lhèe goe kumanoe, beungoh sigoe, cok uroe sigoe, seupôt sigoe. Droeneuh na neumanoe, mana mampura khieng that bèe lé. Ikheun lé ngon, ai kadang cit aneuk manyak nyan itoh ék lam pampers, si ka eu lé. Geuculok cit jaroe. Bacut-bacut. Geuculok bacut, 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 bacut. Ah! Rupanya ék. Watèe geukalon ék, ihôi mak tanyoe bak dapu, "Mina, keunoe ilèe, bèk ilèe kapeugah ié, hai, bèk ilèe kapeugah ié, keunoe kajak ilèe. Ka rhah ék aneuk miet ilèe, keunoe jak ilèe." Geuplueng mak tanyoe dari dapu luar biasa, geurungkhom geutanyoe, geucok tupi kadang geupinah, geucok sarong jaroe geupinah, geucok bajèe geusuet, geucok luweue geusuet, geucok sarong gaki geupinah. Geubuka teuh pampers, watèe kalon pampers, na ék dalam. Watèe geu ék geukheun lé mak tanyoe, "Kok lagak ék aneuk lôn?" Di donya nyoe gohlom peureunah na ureueng nyang peugah ék tanyoe lagak keucuali ma tanyoe. Cewek tanyoe cit na peugah lagak ék tanyoe. Lakoe tanyoe, watèe kalon ék tanyoe. Keu bukti bahwa bèk ilèe ék peurumoh, meu ék aneuk geuh hana geukeudeh meurah. Mak tanyoe meunyoe geurhah ék tanyoe meunoe. Nyan teubalek pajoh bu, nyan jaroe nyoe gohlom geurhah deungon pajoh bu. Nya, geurhah ék. Ék tanyoe, mak tanyoe, ha, meunoe geurhah ék. Nyan mak tanyoe, ayah tanyoe meunyoe geurhah ék tanyoe. Ha. Ngaki geurhah. Hai teumasuk lom. Pakon? Kareuna luwat geuh nyoe keu nyoe, sabab bak TK-TK hana ureueng agam. Meunyoe ureueng agam bak TK, bak PAUD, aneuk-aneuk TK maté tiep uroe. Sabab guru PAUD tugas keu hanya mengajar peuturi A, B, C, D, E. Keu hanya peuturi aleh, ba, ta, sa, keu hanya nyan. Rhah ék. Pih ma tanyoe seunang luar biasa, geupeuéh lam ayôn, geuayôn, "La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamaté, lam udeb nyoe beuna ibadah, Allah, Allah di dalam hati, la ilaha illallah, beumeutuwah sabe-sabe. Gata hai aneuk beurayeuk bagah, tatem ibadah sampai maté." Kadang ma tanyoe 12 boh album habéh kheun lagu, madam dan blek-blek layun. Blek, blek, blek. Hana deungon-deungon. Sampai keu lé mak, "Ka éh aju lom hai nyak, hai ka éh keudeh kapék mata-mata." Alah, hai mak neukheun lagu saboh teuk. Kheun lé mak, "La ilaha illallah, teungeut bagah boh até ma." Akhé jih ma teungeut. Hék gayôn, aneuk ibeudôh layôn nyang manoe ujeuen keudroe. Pakon? Karena perjuangan mak, karena mak ngon ayôn, ci meu ayah ayôn. Meunyoe ayah cocok uroe poh 2, geudong geudumpang keuieng bak binéh, bak pintoe rumoh. Hei! Hai! Oh! Peue poh? Poh 2, Yah. Peue watèe? Watèe éh, Yah. Ka éh keudroe, peue kupeuéh lôn? Ku éh keudroe ku, Yah. Yoi, tapi aneuk-aneuk nyang agak manja bacut, neupeuéh droeneuh, Yah. Ucok keunoe, neupeuéh, Yah, geumat bak jaroe, geutarek, geutiek lam ayôn, meuhayak ayôn. Hai geupike lé, pèt laju. Ayah, kok brôk akai droeneuh ko? Droeneuh ko ayah lôn, ah. Peue kon ayah kalon sôk brat hi dua teuh, ha? Peue kon? Bopék ju kah? Ayah neukheun lagu-lagu. Peue lagu-lagu? Mak sabe kheun lagu. Kheun lagu-lagu. Eh, gun pèt mata aju. La ilaha illallah. Teungeut bagah boh até yah. Nyai 15 minét hana teungeut, geuancam aju. Ka éh puhan. Hai. Ka éh puhan. Nyoe ma éh kupupo luwa keudeh. Meubleb teungeut aneuk miet. Pakon? Iyoi, meutot-tot. Maka aneuk miet hana teumbon-teumbon nyang tacayah. Iyoi, meunoe lagèe keunong boh kuyun sabe-sabe meunoe. Ipajoh boh jeruk lagèe pajoh boh kuyun dalam aju. Ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtul walidain. Ridha Allah terletak pada ridha orang tua, murka Allah terletak pada murka orang tua. Mulia. Maka ayah hana geuakai, kiban hana geuakai ayah tanyoe. Peue lom yah tanyoe teungku hadirin, ha? Buet tarek pukat, ha? Na toh neukalon ureueng tarek pukat? Na toh neukalon ureueng tarek pukat? Ya, ha? Ya, jak lé ukeue nam larot noe, nam larot deh tarek. Ureueng tarek pukat, jak lé ukeue lom, sabe-sabe buet keu lagèe nyan. Sehingga kadang-kadang watèe geuwoe u rumoh, watèe geubuka bajèe yah tanyoe, meuri inoe taloe pukat. Dan tarek pukat beda ngon tarek tambang. Tarek tambang tapeugah acara 17 Agustus, nam larot deh, nam larot noe, kheun lé wasit. Satu, dua, tiga. Bah, meunoe tatarek, ya. Ha, meunoe tatarek. Nyan tarek tambang. Tarek pukat hana, tetap. Tarek pukat. Dan tarek tambang ka lagèe ureueng tarek pukat. Hantom pernah pih tahu ureueng tarek tambang 17 deh, 17 noe, ikheun lé juri. Satu, dua, tiga. Nyan hana meujan meunang tarek tambang. Tapi, ilôn pernah lôn tanyong. Bak ureueng Ilhok ideh di ujong blang Ilhok, lôn tanyong bak gobnyan, "Hai Teungku, pakon tarek pukat nyan beda ngon tarek tambang?" Geupeugah gobnyan meunoe, nyan jawaban gobnyan, ureueng inoe hana kutu'oh lôn kiban jawaban. Tapi ureueng ideh geupeugah meunoe, "Meunyoe tatarek pukat lagèe tatarek tambang, dua boh risiko. Meunyoe kon putôh pukat, putôh kuyên." Nyan peujuangan lôn neuk peugah. Ma tanyoe melahirkan tanyoe secara normal. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugah lam kitab, nan kitab Nihayatuz Zain, baca keudroe eunteuk halaman 12. Rupanya lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam na salah saboh peundapat lahé Nabi kon lewat keumaluan. Tapi geupeugah lé Allah saboh lubang, pat lubang nyan? Di yup pusat, di ateueh keumaluan. Meulalui nyan kheueh Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe donya. Watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ubena eungkot-eungkot nyang na lam laôt seunang bahagia luar biasa. Watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ubena cicém-cicém seunang luar biasa. Watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ubena binatang-binatang nyang na lam riba seunang luar biasa. Watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ubena makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala seunang bahagia luar biasa. Sampai Abu Lahab, wab gara-gara lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeumeurdeka sidroe budak, Suwaibah. Padum hareuga budak? Hareuga budak ka lagèe hareuga manok. Hareuga budak ka lagèe hareuga kaméng. Hareuga budak ka lagèe hareuga leumo. Hareuga budak ka lagèe hareuga unta. Leubeh meuhai budak daripada unta. Manok sikilo 50 kadang. Atau saboh manok kadang 50 ribèe, manok-manok gampông kadang 100 ribèe saboh. Kaméng saboh 1,5 juta, saboh 2 juta, saboh 3 juta. Leumo kadang-kadang saboh kadang 15 juta, 20 juta saboh leumo. Unta saboh unta 50 juta. Budak saboh unta, saboh budak 100 juta.